Bienvenidos a esta edición de Mixis, en donde aprenderemos a realizar granizados con licor, con muchas recetas, videos y fotos que te servirán para tu negocio. Ingredientes: un vaso, 75 gramos de mezcla en polvo Mixis sabor bombón, 2 onzas de whisky y 325 gramos de hielo. Lleva el hielo a la licuadora junto con la mezcla en polvo y añade el whisky, tapa y licúa hasta obtener una mezcla homogénea con textura frapeada. Para servir, usa una cuchara de bar. Decora con gomitas de gusanitos y cintas de colores y tendrás un granizado divertido y delicioso, ideal para sorprender. Mixis.